Wel, mae Llwybrau Brig yn rhan o prosiect cynulliad arian Ewrop yw am 10 blynedd. Ac mae'r cynulliad wedi gofyn i'r Urdd i fod yn rhan o'r cynllun i darparu trwy gyfrwng y Cymraeg. Y prif bwriad yw rhoi sgiliau a codi dyheadau bobl ifanc. Fel bod nhw'n paratoi nhw i fod yn well dinasyddwyr, i fod yn gallu rhoi rhywbeth nôl i cymunedau, ond hefyd rhoi sgiliau iddyn nhw, sy'n mynd i alluogi nhw fel maen nhw'n yn tyfu fyny ac yn gobeithio wneud i sefyllfa nhw i ffeindio gwaith gymaint yn rhwyddach. Ond hefyd, falle rhoi sgiliau fwy yn y maes anffurfiol na'r sgiliau ffurfiol ti'n cael trwy lefel O, lefel A ac yn y blaen, neu tygau fel maen nhw'n gael o fe nawr. So, dyna fel oedd heddi'n cwmpa mewn, bobl ifanc, bechgyn a merched, falle'n dechrau cael sgiliau i ddechrau defnyddio i fynd allan i ddyfarnu ac i chwarae ran yn y gymuned, achos mae'n ddigon o bobl yn chwaraeon, ond wrth gwrs yn aml iawn y broblem yw ffindio bobl yn eu cymunedau nhw sy'n gallu darparu. A beth yn wych heddi, wrth gwrs, yn y gyd yn gallu medru wneud y trwy gyfrwng Gymraeg a dilyn esiampl bobl fel Nigel Owens ac eraill hefyd yn gallu dyfarnu yn y Gymraeg.